Añára hítarar hudure. Mastor, hát kaça, Nur Kamailla. Ítara bóle mastor no hoile gurci zaibo. Assalamu alaikum dear audience, abar aigiyé areggwá notún video loiyóre. Añí kintu mone mone wada goijjílam de Nur Kamalolla ar honó dóronor video no banaiyum en hoiyóre. Kintu Nur Kamale notún notún goríyóre issue ókkol create gorér añárar Minar uncle olla bóliyóre. Tóile ki goijjé de, ki no goré de, onorá beggúne zodi e video sódde óile fura saf buzí faribá. Audience, comment box kúla asé, onor monor issá moton onor comment box or mazé lekí faribá. Tóile añára beggúne video sai ar ki hoiyé de fúni sai. Minakkaye añáráre fessái gorib gurafar fessá ladi mara dite óile ítarar futhúre ki gora zaibo? Ki mara zaibo? Añára hítarar futhúre. Are? Minajjar fúañti añárar bái, zibá niki bái, Amin bái asó, Amin bái, tuñí uggúa mani decíl, Allah tuáñre diyé wasat. Hás gorí tuñí kiyólla hánasún uggúa Bangilir fúañti bíriyore Ruáinggare kiyólla, Minajja, toré hoóidde uçá Bangladecitta, toré añí Bangladecitta ókkolore hétab gorídde no, toré ezonoré hoóidde. Turé hoóidde, tui Ruáingga. Hás gorí Aikká FIDB kemot mare, endilla Bangladecór kemot mare, Mundut mare, Busidongot mare, e channel ibár modot no fade, no zade, héndilla ekkán zaga nái. Alhamdulillah, kuthi kuthi, házar házar maa boin ókkole, mozulum ókkole faiyóre beca beci mani decíl, anjam nusrot ókkol goijjé de híba channel ibár torfóttu. Yíanot mare añárar mozulum maa boin ókkole kessú hítarare futhúre loi cína loiyé, ar kessú munafekor dhol ókkol zibá niki Bangladecóttu Minar hoóidde, e Minajja toré homódde. Hás gorí Minajjaré hoóidde Bangladecór zobinot mare tui zibá niki Ruáinggar subscribe olla, Ruáinggar like olla bóliyóre, Ruáinggar support olla bóliyóre, tui ar hodún Ruáinggare zin niki foñsai félor. Hás gorí tui uggúa decíl kumbúijja, buzí no faros? Tui uggúa kumbúijja, yar age mani decíl kumbúijja, mani decíl ári no fari baade Ruáinggare ze zulum ín goijjós 2020 zete 2022 ot mare. Hás gorí uggúa bái, añár bái uggúa Bangla foijjé de tui súra dibi hoiyóre 1 lak thiañ zin Bangla thiañ loiyóre hábalaiyós. Minajja toré hoóidde. Hás gorí tui yar age ki goittí, kumbúijja goittí, héndilla mani decíl ki dhahañthi goittí Ruáingga ókkolore. Toi zibá niki Bangladecót mare, mani raza baade híbar lamta. Zibár nam Bodi Bori hoódde uggúa manúic, íbaye Ruáinggare zulum goijjé de ehón íballa, íba zaga hoçé zaiyói, ziyól hánat zaiyói. Toi Ruáinggalla bóliyóre, Ruáingga loiyóre no goríc cóitani, Ruáingga loi goillé bicí duk faibi. Tui ehón Ruáinggar like olla bóliyóre, Ruáinggar support olla bóliyóre, 2012 ttú lóti gorí aiyédde koumor hamoré endilla hodún bái endóre tui ebe sáf gorí foñsai félaiyós, Minajja toré hoóidde. Tui yar age zin 2020 t mare añáttu thiañ 1 lak zibá loiyós, bái súra dibi hoiyóre tui dhalali goittí de thaimot. E thiañ híba loiyós de tuitín bikac lombor óite, endilla mani decíl tor lombor óite, tor futhú óite, beggín cómot añáttu asé. Hás gorí toré Aikká FIDB kemor bútottún toré e video yián gorídde. Añáráre ze mani decíl manúic íne, Minajja hoóidde manúic íne añárár gorib gurafar fessá lati marer ki no marer? Añárár gorib gurafar fessá lati marer ki no marer? Toi hás gorí añárár zin niki munafekor dhol ókkol asé, añárár zibá Insaniyot TV channel ar Mastor Nur Kamal bái. Alhamdulillah, kuthi kuthi, házar házar, million million thiañ ókkol añára ki goijjí Arkanor zobinot modot goijjí. Añára maa boin ókkole endilla ek bosóre dui motto, tin motto, só motto mal faida asé né? Asé né? Endilla hodún, hodún, hodún zaga mare, kuthi kuthi zaga ókkolor mare, endilla aijja zodi itaráre diye, hailla itaráre, foru itaráre, héndilla ókkol añára Insaniyot TV channel mare ar Mastor Nur Kamal báire añára ham ókkol goijjí de, héndilla hodún maa boine, héndilla hodún íbar mare, channel íbar mare, Minajja hoóidde tui Ruáingga support olla bóliyóre, Ruáingga like olla bóliyóre, tui aijja Ruáingga boni zaiyós goi, tui ziyólot gólibi goi de hoi faros. Tui decíl ararot gólibi goi de hoi faros, zendilla niki Bodi góli giyé goi. Yián hoi faranor zoriya tui ehón Ruáingga ki hoiyós, añí hoóde Ruáingga supporter, añí hoóde Ruáinggare bálai gorír. Sirif tui jan basaibálla bóliyóre tui Ruáinggare supporter goródde. Ruáinggare tui zenen ki no tháris, hom boli no tháris. Hás gorí tui ar zibá Insaniyot TV channel Mastor Nur Kamal bái asé, Insaniyot TV channel íbar mare tui maf kús, añára maf no kús de ói tákile ar zibá Minajjar fúañti añárar bái, zibá niki bái, Amin bái asó, Amin bái tuñí uggúa mani decíl Allah tuáñre diyé wasat. Hás gorí tuñí kiyólla hánasún uggúa Bangilir fúañti bíriyore Ruáinggare kiyólla hóraf banaiba. Añára 2012 ttú lóti ham gorír, honó héndilla unnúica minúica añára Nur Kamal báittú no fai. Toi aijja kiyólla besara uore e laánot óito, íbaye gorib gurabálla zeddúr fare eddúr abas tuile de na, bálai gorí no faille buraiyó no goijjó. Kende? Bálai gorí no faille buraiyó no goijjó, añára itaráre minaijjaye, añáráre fessái gorib gurafar fessá ladi maredde tolla ítarar futhúre ki gorá zaibo? Ki mara zaibo? Añára hítarar futhúre añárar keéngori óde ítarar futhúre keéngori zaibo de? Añára ítarar futhúre. Muhammod Yunus Armane kessú Nur Kamalor babote hotá hoiyé, añára beggún tóile Muhammod Yunus Armanor hotá kessú fúni sai. Mastor hát kaça Nur Kamailla. Ítara bóle mastor no hoilé guccá ói zagói. Karon íte áte beci cúndor gorí lekí fare de tállai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora zanon, last sair fañs só dinor maze Indiyar uggwá céctho batfar Rohingya zatiye zane, íte ze hoto boro beyadob, át kaça Nur Kamailla hoó de iriwa, ze átore lari lariyóre pritibir somosto misá hotá beggín íte hoó de. Toi íte aziya 10 óite 15 dinor onora dekór video maze sángbadik Mahabub Alom Minarir birudde mittá banuwat kissú íte video bana bana sáre. Toi íte zane de Mahabub Alom Minar loi añí kissú dafon afonor haz goijjílam, relief distribution or maze ó Al Manahilor fokkottún involve accíl. Yían loi buli, ítattún yían sobse matá háraf añí keno Mahabub Alom Minarore support dir. Onora protiti video maze dekkón, Mahabub Alom Minaror birudde íte ektana video diya accíl. Kintu e somot foijjonto añára hono íte video no de. Íte no deka, íte somosto agagura zagat uwaiye, añí hono Rohingya zatittún hono tiya foicá loiyí ne, honikkattún murdar hor hoiyóre hono tiya foicá loiyí ne. Toi íte endilla ekkán arekkán evidence, ekkán proman honodin zuar gorí no fare. Ítar moto mane aró hodin batfar asé. Ze hát kaça Nur Kamaillare biccác gorí hodin tiya foicá di YouTube ot video tidiyo bana de, ítara yó thík 50% tiya hái hát kaça Nur Kamaillare de. Hát kaça Nur Kamailla abar Rohingya camp or maze hodin ehón ítara cutka dahait ei sontras cukai hodin nite haz gore, íte ítarare de. Ibá óilo hát kaçar business. Hát kaçar business de yían kibábe zanila? Yían tuáñra hoiddin age social media maze viral óiye. Mahabub Alom Minar loi buli añár bebsa bondo, añí income giyói, añár en ten hoiyóre íte zamila. Ítare añára aingoto bebosta goríbolla buli añára Indian government só Hyderabador procason loi añára procasonik bábe añára dealing gorir, añára Audience, añí Muhammod Yunus Armanor hotá onoré beci fúnai no fari, karon video beci lamba de yían loi buli re. Ontoto dike Muhammod Yunus Armanor video furasta saite mone hoó de óile, añí e video r comment box or maze Muhammod Yunus Armanor e video r link ore pin gorí diyum, ontoto saite mone hoó de óile Muhammod Yunus Armanor e video sai fariba. So dear audience, zetará Nur Kamalore idol mane, añí ekkán ítaralla message drop goitto sair. Ítar babote ar kessú zainte mone hoó de óile, añár video r comment box or maze one just comment goriba, añí tuáñre fura detail ókkol aníyore tuáñr muúntu házir gorí diyum. Ar onor añár torfóttu arekkán question, tuñí de Nur Kamalore idol mano, Nur Kamale ki Minaror ekkán evidence formanore social media maze dahái faijje ki na, yíano añí tuáñrattu fusár gorí sai. Zin Minare Muhammod Yunus Armane ze forman ókkolor diye, éilla to aijja Nur Kamale dite no fare. Zodikke tuáñra Nur Kamal zodikke éilla sóiyi manúic ódde óile, imandari manúic ódde óile, Nur Kamalottú yó evidence ókkol social media maze dahá foribó. Zen niki Minar ar Muhammod Yunus Armane dahái diye. Onore beca beci cukuriya, onor golden time ore añár video r uore spend goijjé zenolla. See you next video.